Bî, Milku de xalka Anike bîyeno? Amika, amika pîyê min a. Anike vatêne? Anike vane Hes, cine, çi, maya Hes Anike. Tamam ha. Anike ama nîya tênka girsî bî, bojî bilêgê xo, tu vatê na senê babayî gita. Handî qolind bi qorê xo, bojî xo, bojî bilêgê xo. Yanî dest derû camêrdû kerdêne. Hênka pîyete bîye, hênka baqile bîye. Ma rê roz va ke ez veyv kena, çi Fatkula ma de vineta Îstanbul de. Qalo çîyo virên kerdêne amika. Vatêne, ju cênke bîya, hem mêrdê xo hem ebe xo Heq doman ci nêdo, qe domanê xo çin ê. Ebe xo ke ebe sona ana ju ke doğum ke sona tey yardim kena. Mêrdê xo merdo, tênka menda cênke. Xo rê şîya ju rê ke doğum ke xizmetî kena, çi ke da ci, sabun dana ci, hard dana ci, bulgur dana ci, sifte çîyê nêbîyo yanî. Xo rê toyê xo çin bîyo, nûnê xo kewno wist tim, eke tîj ke vejîya, vera tîj tenê sekerê xo kewno ci, nûnê xo tim cunto tiro, werdo xo rê, xo kena mirdêno. Di tenê genc uza ra vêrde ra. Vato, teyzeciğim, selam aleyküm, aleyküm selam oğul. Vato, biz kaç kere buradan geçtik, ta ra vêrdîme ra, tu hoa xo tim nûn cinna owro wena, kesê tu çin o. Vato, kesê mi çin o, Heq doman nêdayê mi. Mêrdê mi merd, Heq zowişê sima do. A xo rê ki ju ki doğum kerd, son lew a çi ki da mi hêra geçinmiş ben. Vato, tu toa hewn nîvena ê domanu, vato, ma çon rê ta ra vêrdîme, tu ma nêdî, vato, ma şima nêdî. Vato, nê, nê, toa hewn nîvenen. Ma vato, tu ke xizmetî kerde, bebek kerd awo şut, ya ki ke cila ma yê, kelê xo yastix ra bebek fîye, ti hewn vênena. Hîrê tenê hewnî vênena, hîrê cîrû sona, hîrê tenê hewnî vênena. Vato, ma ta ra vêrîme ra, ma keşî rê hewnê xo qes meke, di tenê gencî. Hay vato, tamam oğlum, mi toa hewn nîda, ma mi ke dî keşî ra nêvon, sima ra von. Zaman yeno sono, hîrê cîrî sira sira ra, tabî hemen nîyan, arada serre sona, çi sona, sona, ju cênke doğum kena, aynı hîrê xorto temî kerde teyze. Hewn bîven vat. Pitik şuna, kena, vireya maye sarmiş kena, lew nana yastix ra, hewnê xo gêna, xo rê kona ra hewn vênena. Ju hewn dîyo. İkinci de sona aynı hîn kena, onca hewn vênena. Üçüncü de sona, onca hewn vênena. Vana, na keşî rê qesî nêkena. Arada epey sono. Onca xort uza ra yeno, vano, teyze, ma mi xêr dî. Xêr bi silamet oğul. Tu ma nas kerdî mi? Nê, nê, mi sima nas nêkerd. Hanê ma tu temî ke, ma to ra va ya. Tu nêwa bike tu hewn vênena. Tu toa hewn dî? Ha, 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 sima hîwê. He, vato, mayê mi. Tu çi hewn dî? Vato, ni pîyê mi hewnê ju dî, bîna ra gina war ra merd, voştan ra ke pitika o cila maya xo de, mi meraq ke eştan xo ke pitika o cila maye de. Mi ju de bîn de mi hewn dî araba kuya pa merd, ez voştan ra pitika o vireya maye de. Xo bîn üçüncü de şela ma fîşt ra xo ber şî, merd. Ma nêreyna, ez voştan ra vireya maye de. Ma vato, tu anamiş kerd nê hewnanê xo? Oğul, vato, ma anamiş nêkerd. Nê çik o, qe anamiş nêkerd. Vato ke qederê dînan ju beno girs bîna ra mirino. Ju beno girs şel beno. Ju beno girs, araba kunî pa qeza geçirmiş keno mirino. Wida, wida, wida vato. İşte herkesin ölümü, herkes vato ayrı ayrı. Ölüm ju ama herkes ayrı yo. Amika ma ra qesî kerdêne, nê ma sas bîyêne. U, ya, mesela, evlîya, nameyê evlîya çik bî? Kî evlîya kî amika rahmetî ma ra vatêne ke, sifte herb bîyo. Heleb, Heleb. Heya. Heleb de herb bîyo. Kalikê Anike herb de bîyo. Şîyo verê denîz, hana herb tenê ke bîyo sakîn, verê denîz de ke fetelîyo. Qat kerdo di tenê hana nîya bimbarek çuya sûr a. Ha, ha, xo xo zıplamış bena. Ya beno ço cêno. Heya. Di tenê wey. Di tenû cêno ano no, hana zerrê nê de çîyo pir vano, nî çîyê bimbarekî çîyo, çunkî miletê ma îtîqatlî yo. Nîno cêno ano çê. Hewnê xo vêrno ano çê. Ewlîyalar hewn de sonê xo rê, sonê benê quş uçmuş benê, peyser yenê cayê xo de vinderê. Her kes qayê dîno nêkeno. Her kes cesaret nêkeno, tu ke qelbê tu ke temiz o. Tu ke zof îtîqatlî ya, ya Xizir vana, duaya xo kena, darna o qat kena, yoksa mümkün değil. Yanî î bimarek ya çamike. Mulku de bî. Mulku de, mulku de. Bono bin bî, di qat çanike bî. Bono bin de, ana sete perde fişteno, tevkîm tu zonna. O pey perde de rindek caw ne oldan bî, bimarek ser bi, tam paso kes ser bî. Pat. Ha, pat kes. Mi hewn de hî dî. Mi dî, aynî, aynî va amike va ke, wî, ez qurbana tu bi çeran tu va kî bimbarek dî. Her kes nêvêneno. Amike ke merde pê amike uncî mi dîye rê dî, îşte şarê mi loqma xo, şarê mi kelê xo birna piro. Ama bimbarek uncî eski yerindedir yani, İstanbul'dur ama bimbarek sono uza. Nika berd yanî, mulk, doğa mulku ra berd, no? Nika mulku ra berd, İstanbul'da Gültepe sokmuş kerd yunu. Kiracîya çê Hes Anike bîya. Ha. Sürekli komir sıkıntı kerdo soba. Yanî hani qişir sete komir bî. Ya. Doğalgaz çinî bî. Hewn dîyo. Hewn dîyo. Hewn de hînge tersa vato to reyna ke ma kerdîme mi razî, to rê jûya henêne ken ke vato. Ona göre her çî to rê alt üst ken vat, hewn de, hewn de. Na ke ma vato, Hasan abi, çê sima de toa esto vato, mi êr hewno nîyanên de est, zof tersana. Tirkîya ci ra nêvato çî nana çê ma de est. Hay vato tu ke hewno tu vejî so. He, vejî so, terse ra vejîya şîya. Ama nika uza rê, yanî ewlîya nika çê O çê rija. Da mutayît ama nîno berd kut nêzono. Ha, yanî çê Anike de rê ewlîya. Tabî. Yê uncî çê Anike de rê. Ama nika hî taşırmış bî, uska ra da mutayît, kotî nêzono qida. Sitima zof şenilî o. Peki, bimbarek o. Ewlîya Anike vanê ya kî sa vanê ewlîya, sa vanê? Ewlîya çê Amike. Tim nama Amiko. Ha, ben, ewlîya çê Anike. He, ewlîya çê Anike. Ewlîya hay çê Anike de. Ewlîya çê Anike vajîme. He, ewlîya çê Anike. Ya kî ewlîya Anike yanî. Îşte, ewlîya çê Anike de hêno ama îşan bî. Ewlîya çê Anike vajîme. Tamam, okey. Anike qediro dîno zonêne, qurban kerdêne, çî kerdêne, sete milet bijik potêne, loqma potêne, şenê lo bimbarek o. Benê quş, uçmuş benê sonê, peyser yenê cayê xo de benê dar. Ha. Va ke kam loqme ra mi lo, Hes Anike ma rê qesî ke Hasan amcay. Va ke ma va qayî ci meke. Vato hana ez zof meraq ken, rê qat ke çik vejîya kursî ser gum ta perro aza. Yanî ters amo zer, ters. Zof terşenê uza. Nişkîya. Verê çêkî dikşenê, duayî kerdêne şenê. O zer dolabê dîno, dolabê xo est, dolab ser bimbarek. Paso kesk ser o. Î, yanî %100 bimbarek bî. Ya, kurban olun. Resmê Anike to esto, Anike mezela kotî? Resmê Anike, mezela Anike wa Sanayî de. Sanayî de. Ya apê mi Feyz, ya Amike, Kazim, Kazim Laz Olmaz de. Ha, î pêro. Pêro hay uza o, he. Ama xalka mi Ezgule. Xalka mi Ezgule ke sitû uza dard o, mezel çinî bi, tek tük bî. Zanon, zanon. Ma o der nêdbanî bî, tevkîm tu zonna.